cofio amser pam do'n i ddim yn darllen. Mae'n rhywbeth dwi'n hoff iawn wrth feddwl nôl am ymhlentyndod i yn Dyffryn Conwy yn Llanrwst. O'n i jyst wastad yn darllen ac oedden ni'n ffodus iawn yna o gyda ni lyrgell arbennig yn Llanrwst. Ac o'n i'n cael mynd yna bob wythnos i ddewis i'w 3 llyfr i cael mynd adre hefo fi. Ac o darllen yn cael fi mewn i drwbl hefyd am bod o'n i'n mynd i gwely ac yn cocsio cysgu a wedyn sa mam a dad yn dal fi'n orio man y bore dan y dwfe hefo torch yn darllen. A weithio oedd yn had yn mynd allan i sgota nos ar afon Conwy a beth sy'n ma'n weld o'r afon oedd y torch y gynnau yn fflachio o gwmpas y stafell wrth i fi cuddio ffaith fod mod i'n darllen yn lle cysgu. Fel awdur mae geiriau mor bwysig i fi ac dwi wrth y modd jyst cwrdd â cymeriadau newydd a mwynhau ac ymgolli mewn llyfr a hefyd da chi'n dysgu gymaint o lyfrau. Dwi'n caru hanes a mae hynna i gyd yn deillio lawr o ffaith mod i'n caru llyfrau. A dyma hoff lyfr Saesneg i Mae To Kill a Mockingbird a dwi wrth y modd yn ei awdd ddarllen o bob blwyddyn. Ond i fi, does o ddim gwahaniaeth rhwng hwn a hwn, sef ym mhasbort i. Hefo hwn, dwi'n gallu teithio o Gymru fach a mynd i weld gwledydd gwahanol y byd a mynd i gwrdd â pobl gwahanol y byd, ond dwi'n mynd i gallu gwneud hynna yn yn amser fi'n hun. Ond hefo hwn, da chi'n gallu mynd nôl mewn amser, ymlaen mewn amser, cwrdd â pob math o bobl. A hefo hwn hefyd, da chi'n hyn oed angen gadael eich tŷ. So i fi, dwi wastad yn deud bod llyfr da just fel passport a mae'n gallu mynd â chi i unrhyw le ac yr unig beth sy'n dal chi nôl ydy dychymyg. Hefyd ynglŷn â darllen, dwi eisiau rhannu cyfrinach bach amdano fi hefo chi a does a ddim lot o bobl yn gwybod. Fel da chi'n gallu deud, dwi'n caru llyfrau, dwi'n caru darllen, dwi'n caru wirioneddol caru geiriau, ond mae yna un peth dwi ddim yn gymryd i wneud, a mae di effeithio fi ar hyd y mywyd, dydw i ddim yn gallu sillafu. Dwi'n cael trafod mowr cael neud siwr bod y llythrennau bach na yn mynd yn y ordor cywir, ond be ni eisiau danos efo genod gwych a be ni eisiau profi i bobl ac i fi'n hun hefyd, oedd o'n i eisiau gadael hynna ddal fi nôl. Wrch bod fi ddim yn gallu sillafu, ond mae gennym fi dal syniadau a mae gennym fi dal hawl roed geiriau ar bapur hefyd. A dwi'n mor falch bod rwy'n efo sillafu mor wael o fi wedi manegio cael llyfr wedi ei gyhoeddi. Felly ewch amdani. Dyma fo'r llyfr genod gwych a merched medrus a mae yna nifer o ffactorau wedi mynd mewn tu ôl be nath ysbrydoli fi i greu'r llyfr. Yn gyntaf oll, dwi'n meddwl bod ni fel Cymru jyst ddim yn ymfalchio yn yn hanes ni fel cenedl. Da ni'n dysgu am hanesion gwledydd eraill, ond prin iawn da ni'n dysgu am hanes yn cenedl ni'n hunan. Ac yn bendant, da ni ddim yn dysgu yn yr ysgol, neu tu allan yr ysgol, am be mae anturiaethau a pethau ffantastig mae merched o Gymru wedi gwneud hefyd. Felly oedd genod gwych a merched medrus yn ffordd i gael hanes merched o Gymru allan yna mewn print. Ac i fi hefyd, dwi'n fam, mae gen i 2 o blant, Anest ac Elis, a o'n i'n darllen straeon i Anest am ferched o gwmpas y byd, oedd di ysbrydoli fi, merched ffantastig fel Anne Frank, Simone Biles, Marie Curie, i enwi jyst chydig o rei. Ac o'n i'n darllen hein yn Saesneg iddi, a nes i jyst meddwl un diwrnod, wel, bechod bos am llyfr yna sydd yn siarad amdan merched yn y Gymraeg, a hefyd merched o Gymru, a dyna sy'n nath y clic, fynd yn ymhen i, a dyna'r union adeg gath genod gwych a merched medrus ei greu. Ac yno fo, mae yna 40 o straeon o ferched o gogledd a 10 o Llewyn a Dwyrain Cymru, a merched o hanes, merched cyfredol, merched sydd wedi cael anturiaethau, wedi cael bywydau diddorol, llawn,
ac o'n eisiau rhannu y wybodaeth yna, a pethau ni wedi dysgu hyd y ffordd wrth y modd efo hanes, wrth y modd dysgu ffeithiau sioerig, sili, chydig bach yn wirion mewn ffordd, ond oedd hwn yn ffordd i fi rhaid gyd o'r gwybodaeth yna lawr ar bapur, a mae'r adborth wedi bod yn gret i'r llyfr, a pobl wedi deud, plant ac oedolion wedi deud cymaint maen nhw wedi ddysgu hefyd. Wedyn mae bob un merch yn cael 2 dudalen, a di siarad amdani bywyda nhw a be maen nhw wedi gwneud. Yn fama mae gen ni Mae Jones oedd yn cracio codes yn Parc Bletchley yn yr Ail Rhyfel Byd. So di siarad amdani rôl hi yn yr Ail Rhyfel Byd a merched tebyg iddi hi. Ond hefyd mae'r llyfr yn gyfle fod yn deud i gael chydig o ffeithiau a chydig bach o bethau bach sili di cael rhaid ar bapur. Gobeithio fydd plant Cymru yn dysgu amdanyn nhw hefyd. Felly dyna beth yw'r ysbrydoliaeth tu ôl y llyfr. Wel, mae yna 20 o gymeriadau yn y llyfr i gyd, sef y merched dwi'n siarad amdanyn nhw. Mae'n ei gael cipolwg gan nhw fama wan. So dyma nhw i gyd, a maen nhw gyd yn troi fyny yn y llyfr, a dwi'n siarad amdani bywydau nhw a be maen nhw wedi bod yn neud. A mae chydig o bobl wedi bod yn gofyn i fi os y gynnau ffefryn, ac i ddweud y gwir, oedd pob un yn ei tro yn ffefryn, wrth i mi sgwennu amdanyn nhw, o'n i'n treulio rhyw bythefnos yn gwneud gwaith ymchwil godrylwyr ar y person, ar y ferch, a wedyn yn cymryd rhyw wsos wedyn yn sgwennu fyny amdanyn nhw a gwneud siŵr bod fi wedi dal eu personoliaeth nhw, a hefyd bod fi'n gallu trafod be oedden nhw wedi gwneud yn eu bywydau hefyd, a pan bod fi fel awdur yn meddwl bod o'n bwysig bod chi fel darllenydd yn dysgu amdanyn nhw. A fel yn dweud, mae bob un yn ei tro wedi bod yn ffefryn, ond dwi'n meddwl, yr un sydd wedi cadw mewn cof a fi fwy na un oedd Frances Hogan o Aberhonddu. Hi oedd doctor benywaidd cynta Cymru a Phrydain, a nath i wneud gwaith arbennig iawn. Hi oedd hefyd y par, hi a'i gŵr oedd y par priod cynta o ddoctoriaid ninsia yn y byd. Ac aeth Francis yn ei blaen hefyd, oedd hi'n gwneud gwaith rhagorol fel doctor, ond nath i gymryd yr ysbrydoliaeth a'i bywyd hi hun i wneud siŵr bod hi'n protestio ac yn ymgyrchu ac yn gwneud bob dim oedd hi'n gallu ar ôl iddi ymddeol i wneud siŵr bod merched yn rhannau'r byd fel America, Cymru, India, bod merched yn cael mynd i'r ysgol a cael addysg dda, just fel bechgyn y cyfnod hefyd. A dwi'n meddwl bod hi'n ysbrydoliaeth, a mae hi'n special i fi oherwydd hefo lot o merched yn y llyfr, o'n i'n ymwybodol, o'n i'n gwybod amdanyn nhw yn barod. Ond nath Francis yn un nes i ddod ar ei thraws i, ac o'n i'n gwybod dim am hanes i bywyd hi, hyd yn oed gwybod llai bod hi wedi cael ei geni a'i magu yn Aberhonddu, a mae yna fedal hyd heddiw yn cael ei roi i ferched mewn gwyddoniaeth sydd yn dwyn ei henw hi, sydd yn cario ymlaen yr arfer da nath hi ddechrau. So, sy'n ni'n gorfod dewis un, sy'n ni'n gorfod dewis Frances Hogan esa honna. Ond un arall o'n i hefyd, o'n i'n gwybod amdani, o'n i'n ymwybodol ohoni. Ond wrth i fi fynd yn hyn orach, dwi wedi dod i sylweddoli gymaint o ddi aberth hi a pa mor wych oedd hi a be nath hi wneud oedd Eileen Beasley. Dwi'n meddwl pan o'n i fach, o'n i'm yn cweit dall be oedden nhw wedi wneud, ond mi wnaeth Eileen Beasley sefyll fyny a gwrtho talu bil treth tan iddi gael y bil treth hynny yn ddwyieithog a bod y fersiwn Cymraeg ohono fo. A hynod yw'r pwynt lle oedden nhw'n cael eu bwgwth cael eu carcharu, gorau mynd i'r llys, tynnwyd bob cynnwys o'i tŷ nhw allan, a nath nhw golli bob dim, ond nath hi a'i gŵr Trevor just cario ymlaen dweud na, a sefyll dros be oedden nhw'n credu ynddo fo. A dwi wan yn 40 oed, a dwi'n sylweddoli cymaint o hi wedi wneud dros y iaith Gymraeg, a cymaint da ni fel cenedl
efo diolch i ddweud wrthi. Wedyn mae lot o gymeriadau gwahanol i chi cael dod i nabod a darllen amdanyn nhw yn genod gwych. A mae bob un yn dod o faes gwahanol, maes ffasiwn, gwyddoniaeth, antur, addysg, celf. So, ydych chi'n mynd i ddysgu yn y llyfr amdan y merched, ond dwi'n meddwl ydych chi'n mynd i ddysgu chydig bach mwy am y pynciau yna yn gyffredinol hefyd. Wel, llyfr ffeithiol ydy genod gwych y merched medrus, ond dwi am mynd i ddarllen pwt i chi wan, i chi cael clywed chydig bach am hanes Betty Campbell o Tiger Bay yng Nghaerdydd. A dwi eisiau darllen chydig bach a dysgu chi chydig bach am ei bywyd hi heddiw. Yng nghanol bwrlwm dociau trebiwt Caerdydd, dociau prysura y byd, a chymuned liwgar o bobl o dros 50 o wledydd, ganwyd Betty Campbell. Roedd bywyd yn anodd i Betty a'i mam ar ôl i'w thad gael ei ladd yn yr ail ryfel byd. Gweithiodd mam Betty yn galed i roi bob cyfle i'w merch. Roedd Betty yn caru darllen ac yn eisodd ysgoloriaeth i ysgol uwchradd. Hi oedd un o'r ychydig wynebau croenddu yn yr ysgol, ond oedd Betty byth yn ystyried ei hun yn wahanol. Roedd hi mor glyfar ar merched eraill ac yn gweithio yr un mor galed. Breuddwyd syml oedd gan Betty. Roedd hi am fod yn athrawes, ond ymateb creulon iawn y cafodd hi gan y ffydd athrawes yw'r syniad. Pwy fydd roedd y fath gyfle i ferch fach groenddu? Es i nôl at fy nesg a chrio, medda Betty, ond roedd hi'n benderfynol i wneud y wreiddwyd ma ddod yn wir. Gwelodd hysbyseb yn y papur newydd fod coleg hyfforddi athrawon Caerdydd yn derbyn nifer fach o ferched ar y cwrs dysgu am y tro cyntaf. Dwi am fod yn un o'r 6 yna, cyhoeddodd Betty wrth ei mam. Wrth gwrs, derbynwyd hi i'r coleg a gaeth hi lanrymni cyn mynd nôl i ddysgu yn docia Caerdydd. Ond o pethau ddim yn fel i gyd, roedd ardal y docia'n dlawd iawn a nifer o'r rhieni erioed wedi gweld athrawes croenddu o'r blaen. Yn y 1970, creodd Betty hanes wrth iddi gael ei phenodi yn brif athrawes. Prif athrawes groenddu cyntaf Cymru. Wel, dyna chi ysbrydoliaeth ydy Betty Campbell. Ac os da chi'n byw yn docia Caerdydd ac yn gwmpas mewn chydig o amser, mi fydd na gerflun o Betty yn cael ei osod yn y docia gan bod hi wedi bod yn gymaint o ysbrydoliaeth i ni gyd fel cenedl. Reita, da chi wedi clywed digon gen i heddiw am y llyfr Genod Gwych a Merched Medrus. Ac os mae gennych chi gopi, fe wyddwch chi na nghefn y llyfr yn y cefn, mae yna gyfres o weithgareddau i chi fel darllenydd cael cyflawni. Digon o bethau i gadw chi'n hapus a bod chi'n dysgu mwy am y merched a bod chi'n cael rhoid eich stamp chi'ch hun ar y llyfr hefyd. Ond heddiw dwi'n osod tasg fach creadigol i chi. Beth sy'n ni'n hoffi chi wneud ydy bod chi'n meddwl am un ferch sy'n ysbrydoliaeth yn eich bywyd chi. Eisiau ddo fod yn mam, aunty, athrawes, rwy'n dych chi'n nabod sy'n ysbrydoli chi bob dydd, sy'n neud pethau neis a dych chi'n meddwl bod nhw'n bobl hyfryd. Wedyn, dwi eisiau chi ysgrifennu pam bod chi'n meddwl bod nhw'n ysbrydoliaeth, beth sy'n neud y person ma'n special i chi. Beth sy'n gwneud nhw yn eneth gwych neu merch medrus. So, ysgrifennwch pwt amdanyn nhw, a wedyn, be am cymryd y cyfle hefyd i dynnu llun ohonyn nhw a danos beth maen nhw'n edrych fel. Dwi'n gobeithio fe hynna'n ddigon i chi gael eich danodd mewn i, ac yn y cyfamser, hwyl fawr gen i, a gobeithio fyddwch chi'n mwynhau y llyfr Genod Gwych a Merched Medrus.
Ac yn y cyfamser hefyd, dros haf 2021, mae genod gwych a Merched Medrus 2 yn cael eu cyhoeddi. Felly, os da chi ddim yn mwynhau'r llyfr yma, mae yna un arall ar y ffordd i chi gael mwynhau. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Pob hwyl!